Pa 16 June, atsogoleri ena aku Africa anapita ku Ukraine kukacheza ndi Zelensky. Mu tsiku lotsatira anapitirira ku Russia kukachezanso ndi Vladimir Putin. Cholinga chawo akupempha makosana awiriwa kuti asiye kumenyana ndi kukhazikitsa mtendere. Ramaphosa ku South Africa, Hichilema from Zambia, Macky Sall wa ku Senegal, komanso Azali Osman from Comoros Island anapempha Zelensky ndi Putin kuti asiye nkhondo. Kodi atsogoleri awiriwa anayankha zotani? President Zelensky anena kuti mtendere komanso zokambirana zikhoza kukhalapo ngati Russia ingachotsa asilikali ku Ukraine. Peace plan will be done, especially if Russia withdraws all Ukraine territories they have occupied. Anayankhula motero mchingerezi. Nayenso Vladimir Putin anauza atsogoleri amenewa kunena kuti mtendere sungakhalepo chifukwa Ukraine inachita kumputa dala. Mwazina iyeyo ananena kuti Ukraine ndi imene inayambitsa nkhondo imeneyi mchaka cha 2014. Amapha anthu a mtundu wa Russia amene apezeka ku Ukraine. 2022 iyeyo anayambitsa nkhondo pofuna kuteteza anthu amenewa. Poyambirira penipeni asilikali a Russia anakwanitsa kulanda madera ambiri kuphatikizanso mzinda waukulu wa Kiev. 2 weeks later onse anapita kukambirana mdziko la Turkey. Kumeneko anagwirizana kuti Russia ichotsa asilikali mu mzinda wa Kiev ndi madera ozungulira. Russia inachitadi zimenezi ngati njira imodzi yofuna kubweretsa mtendere. Komano few days later atasamutsa asilikali, Ukraine inayamba kulengeza propaganda ponena kuti Russia yagonjetsedwa, alephera kulanda mzinda wa Kiev, chikhalirecho anachita kuchoka mwakufuna kwawo. Tikukumbukira kuti chiyambi cha nkhondo imeneyi Russia inakwanitsa ndithu kutumiza asilikali ngakhale ku Kiev. Nkhondo inavuta kwambiri. After 2 weeks magulu awiriwa anapita kukambirana dziko la Turkey. Anthu a Ukraine anapempha kuti Russia ichotsa asilikali mu mzinda wa Kiev ngati akufuna kukhazikitsa mtendere. Russia inachitadi zimenezi kuchotsa asilikali aja mwakufuna kwawo. Few days later anayamba kulengeza pa wireless ngati pa propaganda kumene kuti Russia yagonjetsedwa, alephera kulanda mzinda wa Kiev. Panatuluka nkhani zambiri kuphatikizanso kuphedwa kwa anthu ku dera la Bucha. President Vladimir Putin anauza atsogoleri a Africa amenewa kunena kuti Zelensky ndi munthu osapanganika, amati kunena ichi lero mawa amasintha ndi kunena zina. Anawatulutsira mpaka chidocument ndi kuwaonetsa zimene Russia ndi Ukraine anagwirizana mwezi wa Marichi mdziko la Turkey. In short, Vladimir Putin anauza maafrika amenewa ponena kuti zokambirana za mtendere ndi Ukraine sizingatheke chifukwa Zelensky anataya chipangano chimene anagwirizana poyambirira. Tikunena pano atsogoleri amenewa abwerako. Mission yawo ikuoneka kuti sinatheke ndipo nkhondo yopsa ikupitirira. Polankhula ndi wireless ya NBC masiku apitawa, President Zelensky anena kuti zinthu sizikuyenda bwino kumbali yawo. Things are very tough on the ground. Our military is suffering because Russia is controlling in the air. Chichewa chake tikhoza kutanthauzira kuti zinthu sizikutiyendera bwino pa ground, asilikali athu akuvutika chifukwa Russia ikulamulira mwamba. Tikudziwa kuti Russia ndi ndege zopsa kwambiri zimene kugwisa ntchito umeneko. Ndi Zelensky anauza wireless ya NBC kunena kuti zinthu sizikuyenda bwino chifukwa Russia ikulamulira kwambiri mwamba, ali ndi ndege zopsa zimene akumaphulitsa akakhala on the ground, so their military is suffering. Nawonso a Russia atulutsa mavidiyo angapo amene akuonetsa asilikali awo akuphulitsa mbomba opsa. Malipoti akunena kuti asilikali 600 a Ukraine anaphedwa pa 16 June. 155 ku Zaporizhia, 340 ku Donetsk region, 50 ku Liman, 30 ku Piansk, komanso ena 35 anaphedwa ku dera la Kherson. Ukraine nayonso yatiuza kuti asilikali a Russia oposa 90 anaphedwa pa tsiku lomweli.
ndikuwuzeni pano kuti nkhondo imeneyi yafika povuta kwambiri. Ukraine yaluza matanki 198 pamene Russia yaluza matanki 50. Zimene zitu zachitika pamene counter offensive imeneyi yangoyamba kumene. It's just 2 weeks now. Pamene amayankha mafunso atu ankhani mu mzinda wa St. Petersburg, Vladimir Putin ananyoza Zelensky komanso president wa ku America Mr. Joe Biden. Mwazina iye ananena kuti zimene timafuna ku Ukraine zinatheka. Panopa zida zonse zimene anali nazo tinamaliza kuziphulisa, komanso asilikali ambiri anaphedwa. Zelensky akudalira zida zopempha kuchokera ku NATO. Mugaza kuti angawine nkhondo chifukwa cha zida zopempha kuchokera ku maiko ena? Anafunsa motero Vladimir Putin. Ifeyo ngati Russia titafuna tikhoza kuphulisa nyumba ina iliyonse mu mzinda wa Kiev popanda choletsa. But we don't do this for a reason. Zelensky palibe chimene angachite pa ife ngakhale wayambisa counter offensive. Asilikali ake ambiri aphedwa, komanso zida zake taziphulisa. Joe Biden amene akutumayo ndi nkhalamba and palibe chimene angachite. We will not tell him what to do, let him do whatever he wants. Ifenso ngati Russia tipanga zimene tikudziwa zokomera dziko lathu. Ngati NATO ikufuna kutumiza ma F-16 fighter jet ku Ukraine, let them send. Ndipo ife tikawapeza tidzawaphulisa ngati muja tikuchitira ndi ma Leopard tank. Ineyo ndi ndanzanga Chiuda amene amakonda kundiuza kuti Zelensky is a disgrace to the Jewish people. Adolf Hitler ndi chipani cha Nazi anapha Yuda 6 million and 1 million mwa iwo anali nzika za ku Ukraine. Koma lero lizomvetsa chisoni kuona boma lake likupereka ulemu kwa anthu amene akugwiritsa ntchito ma sign and symbols of Hitler. Anayankhula motero Vladimir Putin pa msonkhano wa atolankhani umene unachitikira mtawuni ya kwawo ku St. Petersburg. Mawu amene anayankhula Putin ku St. Petersburg akuonesa ngati kuti iye ali confident kuti wawina nkhondo imeneyi, chifukwa kuna kuti ifeyo ma Leopard tank amene akutumiza NATO tikuwaphulitsa, akatumizanso ma F-16 fighter jet tikuwaphulitsa. Komanso Joe Biden amene akumutuma Zelensky ndi nkhalamba. We will not tell him what to do, let him do whatever he wants. Ifenso ngati Russia tipanga zimene tikudziwa zokomera dziko lathu. Kaya NATO akufuna kutumiza ma F-16 fighter jet atumize, ifenso tikawapeza tidzawaphulitsa ngati mmene tikuchitira ndi ma Leopard tank. Zelensky ndi munthu wopanda ntchito, nkhondo imene waluza, asilikali ake tawapha. Akuyesesa kuti achite izi through counter offensive koma sizikutheka. They have suffered a lot. Ndimene wayankhulira Putin ku St. Petersburg. Koma ngakhale iyeyo anayankhula zimenezi, Ukraine yatiuza pa 15 Juni kunena kuti alanda midzi yokwana 7 m'manja mwa asilikali a Russia ku dera la Zaporizhia. Nayonso America yalonjeza zida zatsopano kwa Zelensky, zitadziwika kuti Russia yaphulitsa komanso kuwononga zida zambiri za asilikali a Ukraine. Ambiri akumafunsa kunena kuti kodi Russia ikumakwanisa bwanji kuwononga zida za nkhondo zochokera ku NATO? Chifukwa kuyambira chaka chatha Russia simawononga zida zambiri za NATO zimene zimatumizidwa ku Ukraine. Kwa panopa tikuona kuti kuyambira mwezi uno wa June zida zambiri za asilikali a Ukraine zikumangoti zikafika kumeneko kuchokera maiko ena zikumaphulitsidwa. Russia ikumakwanisa bwanji kuwononga zida zimenezi? Pa 27 May mwezi watha, Russia inakhazikitsa satellite yovuta kwambiri imene ikumaona chilichonse chimene chikuchitika ku Ukraine. Satellite imeneyi ikutchedwa kuti Kondo FKA. Asilikali a Russia akumapanga scan dziko lonse la Ukraine at least twice per day. Akumaona chilichonse chimene chikuchitika pogwiritsa ntchito satellite imeneyi. Akangopeza malo ena ake osungira zida za nkhondo, akumatumiza bomba ndi kuliphulitsa. Zimene zachititsa kuti zida zambiri zimene zinabwera kuchokera ku NATO ziwonongeke. Satellite imeneyi Kondo FKA anayika malire ndi ikumajambula Ukraine yonse, ikumaona zimene zikuchitika mwina 1 meter distance kufika pansi. Ndi akumaona chilichonse, akaona kuti okay, tekeze zida za NATO kazochoka ku Germany, America kuti zafika zatera pa airport kapena zafika zasungidwa mu depot ina yake, iwo akumaona zimene zizi.
ndi akangoona kuti okhe zili apa nthawi yomwe akumatumiza mizairo ndi kuziphulisa. Zimene zitu ndi zimene zachitisa kuti counteroffensive ya Zelensky isachite bwino. Mutakuona kuti wayamba counteroffensive koma palibe chimene chikuchitika chenicheni. Komanso America inatumiza zida kumeneko. Ndenaona masiku awiri atatu apitawa mkulu wa NATO Jens Stoltenberg anapita ku America kukakumana ndi Joe Biden. Amakamuuza ona kuti bwana zinthu sizili bwino tuku zida zingophulisidwa. Mutumizenso zida zina. Ndenaona within a day atakumana America yalonjezanso kutumiza zida zina za nkhondo kupita ku Ukraine. Tione apano zili njira. Koma zonsezi zikuchitika chifukwa chona kuti Russia yakhazikitsa satellite yovuta kwambiri malere imene kujambula china chilichonse chimene chikuchitika ku Ukraine. Satellite imene ikutchedwa Kondo FKA. Masiku apitawa parliament ya ku Russia yakhazikitsa lamulo latsopano. Zigawenga zonse zimene zikuthandiza Russia pa nkhondo zikuyenera kumapanga ripoti kwa Minister of Defense Mr. Sergei Shoigu. Tiyerekeze ku Malawi kuno asilikali onse a Malawi Army amachita ripoti kwa General Vincent Nundwe. Ngati pali asilikali wina amene akunyozera lamulo limeneli amayenera kuchotsedwa. Ngakhale asilikali a polisi amachita ripoti kwa Inspector General. Nduna za boma zimayenera kuchita ripoti kwa president wa dziko. Akangoyamba kuchita ripoti kwa otsutsa boma nthawi yomweyo nduna imene imachotsedwa. Ku parliament ya Russia akhazikitsa lamulo loyenera kuti zigawenga zonse zimene zikuthandiza Russia pa nkhondo zikuyenera kumapanga ripoti kwa Minister of Defense Sergei Shoigu. Koma nkhani imeneyi sinasangalatse mkulu wa Wagner Group amene walengeza kuti wathetsa contract ndi dziko la Russia. Mbuyomu ndinafotokozapo za kusagwirizana kumene kumachitika pakati pa Wagner ndi asilikali a Russia. Pachichewa pali mwambi amene akuti atambala awiri salira khola limodzi. Wagner imati ikamenya nkhondo mekuja imachita blame asilikali a Russia kuti ayi amene wasakumenya bwino nkhondo tikumenya bwino ndife. Iya zimene zikuchitika zisikulina kuzakhala revolution and so forth. Nde parliament yayika lamulo pona kuti aliyense amene akuthandiza nawo pa nkhondoyi asamazitenge kukula koma ayenera kukhala pansi pa Minister of Defense. Zimenezi ndi zimene zakuyisa mkulu wa Wagner Mr. Prigozhin athetsa contract yawo akuti basi gulu lawo lasiya kumenya nawo nkhondo ku Ukraine. Zimene zakupangitsa kukwiya chifukwa chona kuti panali beef yakulu kwambiri pakati pa Minister of Defense Shoigu ndi mkulu ameneyu Prigozhin. Prigozhin anayamba kumena mapiko kumazitenga ngati kuti iyeyo pamene akumenya nawo nkhondo komanso pamene wakugonjetsa asilikali a Ukraine ku Bakhmut amazitenga kukula. Ndiye I think anthu aku Russia kumene kwakulu anaona kuti uyuyu tingamutenga chibwana akhoza kuyamba kukira boma. Ndiye angokhazikitsa lamulo kuti aliyense amene akumenya nawo nkhondo imeneyi kani chigawenga cha mtundu wanji kani ndi wamkulu motani kani ndi mphamvu zotani ayenera kupereka ulemu kwa Minister of Defense azitenga instructions kuchokera kwa iyeyo. Tikunena pano Russia yasaina contract ya nyuwani ndi gulu la Chisilamu lochokera ku Chechnya kuti lilowe m'malo mwa Wagner. Chechen Special Forces ndi amene anathandizira kulanda Mariupol City komanso Lugansk region. Pano patumizidwa ku Bakhmut ndi madera ozungulira kuti akathende asilikali ku Ukraine. Chechen Special Forces ndi asilikali ankhanza kwambiri amene wali mbali imodzi ya ku Russia konko koma ndi asilamu. Iwowa amatenga zigawenga za ku Afghanistan, za ku Pakistan, ngakhalenso za ku Chechnya komweko.